eilse chun eilse seach choileán. Cum cean chláánna haint chun eilse seachrap so tá sé táhachtach agus airgead bhile do go cásamathe so sin fág se táhachtach. Tá mu hir lit mó an neamh, tá go seach go háin le bailile airgead le Cancer Care West. Tá mé héana ag drolam tá seach na caiacs tá leanna so. Ó tá leor omraid an taneach níach mun seach go háin í díobh. Ach bhí mu gúnaí caiint sa bháilneil seach, agus lá mar seaniste se táhailt chail seach an bhán, gus tá choracha í neachan so. Ba sé tí táhailtí. Fuiláthir tá fargaí ciúna sa tá tá fuiláthir aníos, mar ná an aimse, mar ná an fargaí. Óirí me rins treinal sa fargaí i gan rua, me sohan me héanaar i gan rua. Agus le timpplair lochar gan rua freisin me capúra so. So tá neach treinal an chan. Ha bai mu tá. Ma mu háine áhar beidir áhar bhile. Carol Martin í gúnaí caint Eagraíodh Iomra go háirithe agus dúirte go eile sé anna so bhfuil se faoi bhfuil sé chuilte le charthanacht tá sé tíocht ag doras chalathna dearáiteach agus tá sé do brethe ar an airgead. Tá daoine an fathú le daobh tuairt airgead le léon charthanacht le tá cúpla duine maireanais teann seáin neamh spáinsa go daceocht. sé dún se brean amach an na chorachaid farúdaí réití cártaí chuir amach GoFundMe agus rudí mar sin le dheagh bhile. Feicear le pí an nuas be Cancer Care West nach go mór an tealach nach chuil teán. Tá sin ba bhíon éir le chuile charnach so fic le carnach se. Chalín áine níolaí nó sédara nó áine gáháin Pádraig Máile John Donahu mai tas Barrett. Bhí mo caiac minic má dearad seo. Bháil am tréirhain se anyway. O tá bhain mo deol leite bólan go casla hána. Tá mai began neamhise. Ba began ach be mo cac leo. Thorra go bhíiste de Iomra fada agus rudach tá ceangad acu leis nára go gúnaí le. Tá sé gríí mar siad. Tá hepa nach deanú riamh gorach ámaide, deanú gorach cámhaise ach go gorach ámaid neachn gníanna speisialí le fearháin go gorach ámad. Tá me dóchtach le cúna dé. Chláán cáirde scachtainna se an chacha poitin so. Os rud maithe cinnte. Tu go gachtain nún go háin sláán sábailte sin an príomhrad oidí go. So ba láide san so ba písa craig freisin go. Bhí nára go bra ciúil ní ra guíam bhí sé aonta chafád. Tá muidir siama dearad, se ní ran é brorin. Ja, bh chu siad mí fáilteúin, se bhí go leo daoine hí sé géibh a fáilte chorún. Bú cuimúir má dearad, bhí se betú neamhis dá lánach ní ras bhí se braithca. Tá má brábal tá ní metaseach, ja. Tá bíon cleachta gine, seo. Bhí mé dhéanana go minic chat má dearad. Bhí ribling agus bhí bad mór má dearad agus bhí corach, seo bhí neacúna gás dal éanrad má dearad, seo bhí neacúna. So bhín cóiscead standby má dearad, seo bhí gachrad go má. Ní a feibe ábhar go le, tá mu ag an nuos bhí sin ag hefa leis sííag so bhí sé íontach ní bhí sé neach support, bhí sé sábhailte.
forgotten and Corty le deal deep sponsorship so okay to like front maha the cancer care west so that get bhailiú bin or so we say scoilorno vi naimse min farge kjun so shahar kian vi och det om det är vill jag la kunde det Tá cortaí oireachta agan bestein go dtíidir na mísa agus tá másca de Facebook faoi aine mórtín breannach agus má tá duine bit a ggéar sin sa hort frustagób ach do deanghfuil le main.